Halo guys, lagi ngemasterin burung guys. Aku kalau ngemasterin burung kayak gini. Iki lho rek, HP ini rek. Iki HP ini ning ngisor. Lah kayak gitu HP ini tak taruh di atas sana. Di atasnya sangkar, tapi burungnya tak serodong ini. Nah, lengkap detailnya seperti apa cara pemasteran burung dari saya. Next kapan-kapan saya kupas di video saya ya. Sementara di short ini kayak gini dulu. Nah, intinya seperti ini. Burung dalam kondisi serodong, ada suara burung, pakai MP3 HP bro. Itu saya ya.